ótrúlegur leikur í Valsheimilinu. Og þetta voru lokatölur eftir tvær framlengingar. Hér bráðabann. ÍR-ingar byrjuðu með boltann. Þeim tókst ekki að færa sér sína sókn í net. Hér Valsmenn Heimir Örn Árnason. Ekki nokkru jafnvægi en hann skorar sigur mark leiksins tryggir Valsmönnum. Sæti í úrslitunum 32-31 og honum auðvitað fagnað með viðeigandi hætti á Hlíðarenda. Það Valur og Haukar sem leika til úrslita Íslandsmeistaratitilinn og Heimir Örn hetja Valsmanna. Þetta var ekki fallegasta markið. Hann fór inn. Þetta var mjög erfiður leikur. Þú segir það, þetta var bara, ég gjössanlega búinn á því bara. Það sem betur fyrir einhverju sextaðir næsta leik.